Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta Entrevista di Dia pa awe hunto cu Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Y awe nos ta yama bon bini na e cabesante di Colegio San Jose, Señora Diane Cruz Caster. Señora Diane, bon dia, bon bini. Bon dia Aldrich, masha danki. Bon dia radio oyentenan. Y nos a invita su persona pa motibo cu nos a cuminsa un serie di entrevista di dia pa conoce nos scolnan aki na Aruba. Algun dia pasa mi tabata papia di scolnan Montessori cu varios di nan a ta habriendo hasta nobo, pero tambe scolnan multilengual y no bilengual manera hopi scol ta mi ta comprende. Bosonan scol San Jose Ta un Colegio San Jose a bin cu esaki y nos a invita bo y nos ta contento cu awe bo por comparti cu nos. Bo rol como cabesante di scol pa cuanto aña caba esey ta? Mi a bira cabesante na aña 2013, dus esaki ta mi de diestres aña cu como cabesante di Colegio San Jose. Na 2012 scol multilingual a cuminsa cerca nos, el a drenta klas un. Dus ora ku mi a bira kabesante el a bai klas dos, kaminda ku mi por a keda gui'é tambe te ku awe. Awor, kiko ta e diferensia? Awor, pa nos sa un rato, Colegio San Jose ta na Santa Cruz. Bo por konta nos un poko unda e skol ta i e historia di e skol? Nos skol ta di aña diesnuebe kuarenta. Dus e aña kinan nos hasi 86 aña na yanüari, otro aña ta bira 87. Nos ta ubiká na Santa Cruz, nèt pabou di misa, pabou di Santana. E ta un skol ku tabata skol di mucha hòmber ántes. Dus solamente mucha hòmber ta bai na i na Maria School solamente mucha muhé. Dus e komunidat ta basta grandi serka nos. Kuantu alumno? E aña kinan nos tin 241. Ok. Kuantu maestro? Nos tin por ahí nos personal ta di 18 maestro. Hopi skol tabata bisa problema pa haya maestro. Kon boso skol a anda ku e reto aki? Mi ta kere e ta un reto tur kaminda, paso awor aki nan bo tin maestronan ta disidí pa otro kosnan tambe. Dus nan ta ta maestro pero nan ta disidí pa sali for di dosensia i tuma nan mesun kaminda tambe. Pero nos ta purba eigenlijk pa konfia den nos maestronan, den loke nan sa, loke nan por, loke nan ta lucha p'e, loke nan ta kere den dje hunto ku nos, loke nos tambe ta kere. Mi ta kere ser maestro no ta e profeshon di mas fásil awendia, pero e ta un profeshon hopi bunita si. Dus bo sa, bo ta wak bo fruto despues di añas. Dus bo ta wak e por ta e añanan nan ba logra ke mucha a bai over, pero despues di aña bo ta mucha logra algo mas grandi den su bida tambe. Bo muchanan tin soñonan, nan tin deseonan ku nan ke kumpli ku nan i abo por stimulá nan, dus bo por hasi un kambio den bida di hende. Impakto. Sí, normalmente e mucha hopi bia nos kier pa e ta mas hopi ku su maestro, dus ora ku e kaba ku e ta algo mas ku maestro. Ma e ser maestro ta super bon, pasobra bo ta dirigí esei. Pero por ehèmpel si nan ke ta un dòkter, un dòkter tambe a pasa serka un maestro. Ke men nos no por balotá e maestronan, pasobra nos ta traha hopi hopi duro i mi koleganan tambe ta traha hopi duro. Bo sta ya maestro nobo, tin ku a bai ku penshun, ku a bai ku Sí. e kambio di aña? Sí, nos tabata tin dos maestro a sali for di enseñansa. Nos a haya dos, dos nobo, nan no ta, nan tin añanan di servisio kaba, pero nan ta dinámiko tambe huntu ku nos tim. I mi haya un maestro mas banda di mi tambe pa yuda mi. Algun dia pasá mi tabata tende Minister Gerlin Cruz ta menshoná di enseñansa tin hopi reto sosial ku e maestronan di skolnan ta topa kuné na skol. Boso tambe? Sí, un maestro ta un dòkter, e ta un psikólogo, e maestro ta un mama, e ta un tata, e maestro ta e tin hopi hopi pèchi, e ta un polis, un investigadó privá, e ta un trahadó sosial. Dus un maestro tin hopi pèchi i bo mester por sa kon pa deal ku bo pèchinan tambe pa bo por yuda e mucha pasobra hopi bia e mucha bin konfia bo algu. Anto kon bo ta bai handle kuné? Bo ta wak ku por ta bo por guia e mucha un tiki mas. Dus kon bo ta bai gui'é? Hopi bia bo ta bai papia ku bo maestronan ku bo koleganan pa pidi pa yuda pensa kiko nos por hasi. Dus maestronan ta sostené otro, nos ta yuda otro pa nos por yuda e mucha tambe. Pasobra e mucha na final e mucha mester di bo, p'esei e ta aserká bo. Mas i mas boso a mira ultimo añanan ke muchanan ta manera buska manera di refugia serka e maestronan, konta nan storia, buska manera atenshon, kisas asta amor ku nan no ta haya na kas. Sí, asina mes. Nos ta pasa hopi ora pa dia ku nan. Tin bia por ta te asta mas ku mayornan. Nan ta drumi na kas, por ta nan bai un tremer dia, nan ke te sinku or i mei, sinku or. Dus e ora nan tin un deporte òf nan tin algu otro. Dus abo ta enanan p'e mucha mainta. Dus nan ta seka nos di kuarto pa ocho te un or i tres. Ya. E ora enanan hopi bia bo ta e muchanan ta hunga jefrouw òf meneer na skol tambe. Dus bo sa ku bo ta bon bezig ku e mucha ku bo tin un impakto den su bida. Kiko ta un skol multilingual i kiko ta e diferensia entre e otro skolnan? Na 2012 nos a drenta den e proyekto e tempu na skol multilingual kaminda ku nos skol ta duna papiamento komo idioma di instrukshon klas un e tempu na te kuater. Nos a duna hulandes banda di papiamento, hulandes ta tur dia. E muchanan ta ingles un bia pa siman i nan ta spañó un bia pa siman. Nan a haya Di kuantu klas pa kuantu klas? Di klas un te seis. Dus Di nos a un kuminsá te seis nan ta haya tur idioma nan ta haya tur kuater idioma. Den Wow. komienso nan ta haya menos ora, pero mientras ku bo ta bayendo e ta bira un tiki mas. Pero e ta keda un biaha pa siman, pero nan tin nan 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 programa ku nan mester kumpli kuné den kada klas. Nos tin pa e idiomanan, ingles ku spañó, nos tin nos teacher i nos tin nos profesora. Dus e muchanan sa ora ku nan haya un di e idiomanan, e les den idioma, anto nan ta bai switch full. Dus e ora bira good morning teacher, tur kos ta bira ingles, buenos dias profesora. Dus nan sa e diferensia ku nan ta bai switch over den un otro idioma kompleto. I tur e muchanan ta partisipá na esaki? Òf esun ku ta boso tin separashon i ta tur mucha den e klas? Ta tur. Tur mucha ta haya. Pa nos tur mucha ta igual. Nos ta lucha pa tur mucha por haya mesun edukashon. Dus bo no ta saka niun mucha afó, niun mucha ta keda atras. Pero e ta bai si ku e mucha mester por komprondé e idioma i esei e profesora òf teacher ta yud'é meskos ku den klas e maestro ta duna papiamento i e ta duna hulandes. E tambe ta yuda e muchanan den loke nan mester komprondé. Awendia, de ora nos a kuminsá nos no tabata tin media, ke men nos no ta tin televishon, nada èkstra pa yuda. Pero awor aki nan si bo por subi riba televishon bo ta rond'é un palabra, anto bo por hasi translanguaging. Bo ta pone e palabra na papiamento, na ingles, na hulandes, na spañó, ke men e mucha por relatá si e ta den un di idioma ni. Dus esei ta algo ku nos a kuminsá di hopi trempan kaba ku e proyekto e tempu ei pa nos por a siña muchanan kiko un palabra por ehèmpel ta nifiká. Ya. Un di e retonan grandi ku Aruba tin ta e ku e muchanan siña hulandes i despues ora nan sali fi skol nan ta tende mas ingles ku spañó ku hulandes i despues nan ta bin bèk i e instrukshon ta na hulandes. Esei ta un reto pa e muchanan. Kon bo sta anda ku esaki? E orinanan bo ta usa e translanguaging, bo ta bai usa e diferente idiomanan pa fortifiká loke bo ta pidiendo nan na hulandes. Pero e hulandes a bira hopi pictos, dus bo mester ègt mustra e muchanan kiko bo kier. Tin biaha bo mester pasa over na papiamento tambe, pero nos ta hasi hopi TPI, e Typical Physical Response, TPR. Anto bo tin ku, si bo ta bisa ku bo ta subi riba mesa na hulandes, bo ta subi riba e mesa. Si bo ta bai bou di e mesa, bo ta bai bou di e mesa. Dus na banda, ke men tur loke bo ta hasi bo mester mustra ku bo kurpa i laga e muchanan tambe hasié. Hasiende nan ta bai komprendé mas lihé kiko nan ta bezig kuné. Oké. Pasobra bo no por bisa dit is mijn hoofd, anto bo ta gewoon Keda sinta y bo no ta mustra unda e hoofd ta. Visualmente no tin un, un, un direccion, correcto? Of un, un impresion pa e mucha sa kico ta un hoofd. Oh, sí, pues, visualmente bo no ta wak. Mi te imagina, bo ta gara bo cabes tene. Sí, pues bo por gewoon sinta, dit is mijn hoofd. Unda mijn hoofd ta. Ja, ja. Dit is mijn hand. Ah, dit is mijn hand. Unda mijn hand ta. Dus mijn hoofd. Bo ta manda bo man riba bo cabes. Mijn handen. Bo ta mustra bo papiando di muchanan di cuanto aña aki dan? Pa cuminsa. Di muchanan di seis. Te diesdos, diestres aña. Ah, ja, ja, ja. Wel, wel. Papiamento awo, kon ta bai ku esei den e parti multilingüe? Dus boso ta duna kuatro idioma, mi ta komprendé. Sí, nos a duna Papiamento kuater. mes, capacitacion di maestro por ehempel. Nos a cuminsa e tempo nan paso 2012 el a drenta San Jose, pero mi ta kere na 2010 nos a bay diferente cursonan, 2010, 2011 na IPA mes, anto nos mester a haal nan. Dus ora cu nos ta ta suficiente prepara como team e añanan, 2012 nos a cuminsa. Pero mientras bo ta bezig, cada biaha bo tin cursonan ta drenta na banda, dus nos no a para keto tampoco. Paso nos nos mes mester a traha toets, paso ta dos scol so a bira multilingual, scol di gobierno cu ta Conrado Coronel y anos San Jose a bira multilingual. E otro scolnan gewoon keda regulier den nan Hulandes. Awor kon bosnan ta test e muchanan? Tin un curriculo caminda tin testnan tambe caminda nan ta siña score y despues avansa? Sí, nos a haya e modulonan di toetsen. Dus nos mester a siña traha nos mesun toetsennan kon nos ta yega na e muchanan, kon nos ta sa kon nan ta score, kon e ta husto pa nan tambe, por ehempel den hulandes. Paso e ta hulandes como idioma stranhero. E ta bai via NAVT. Dus nos haya curso ni tambe cu bo no por cuminsa ga un opstel maken. Bo mester skirbi kico bo kier den bo opstel. Pone e puntonan pa nan, ki palabranan por ehempel nan usa. Ken bo mester echt dirigi nan con pa nan por yega na loke bo ta desea. Pasobra bo por cuminsa ga un opstel maken, het moet iets over dieren zijn. Anto e mucha skirbi algo pero e no ta algo bo ta ta kier. Dus e ora ei bo mester duna ègt un leidraad na e mucha kiko bo ta deseá pa wak den su komposishon, den su opstel. Ja. Wèl, mi ta imaginá mi ku bosonan dus ta multilingual, kuater idioma, tur e muchanan ku boso ta haya tambe ta bin di multikultura. Sí. Nos tin muchanan diverso. Nos tin tur tur kultura na skol, nos tin muchanan aña kinanan den eerste por ehèmpel nos haya basta mucha di habla spañó, nos tin di ingles, nos tin hulandes dus i papiamentu. Dus pa e jufrounan pa yega na e muchanan manera mi a bisa e kurpa ta hunga ègt un ròl hopi grandi ku nan mester bai mustra hopi riba nan mes pa e mucha komprendé kiko nan ta bezig. E añanan, mi ta kere ku añas el a kambia basta e populashon ku nos tin na San Jose. I nos ta kontento ku esei, pasobra tin mas mayor ta keriendo den nos skol. Ora nos a kuminsá nos tabata tur wowo riba nos, pasobra e tabata dos skol ku mester a proba, prueba ku papiamentu tin su lugá den un skol, ku papiamentu mag di ta den enseñansa, ku papiamentu mester wòrdu siña na e forma korekto tambe. I kuantu skol tin multilingual na Aruba? Dos. E ta Corrado Coronel i i Colegio San Jose ta multilingual. Bilingual eigenlijk ta tur skol. Awor aki nan nan di klas un te tres. Ainda nan tin kuater te seis ku nan ta den e sistema hulandes. Ja. I kon bin dos so? E tabata un proyecto. E tabata un proyecto, e tempo nos a drenta den proyecto school multilingual. Nos tabata tin e fase di um, orientacion, cu nos a cuminsa. Djei nos a um, duna nos lesnan, nos a corregi y e di tres aña despues tabata e aña di cu tur cos ta cla, ke men cu tur cos a drei. Dus e muchanan e tempo y tambe tabata un pilot. I den e pilot einan na nos zesde nos a gana por ehempel dos biaha mente inteligente ku e muchanan ku a siña na papiamentu. I esei mi ta gana di puntra bo kon a bai ku e resultado si boso ta dos skol so boso muchanan mester a sobresalí boso a mira e resultado ei evidentemente den nan bida despues segun nan krese. Sí, loke hopi hende ta pensa ta ku e hulandes ta bai ta mas fuerte. E hulandes a sali praktikamente mesun kos ku e otro skolnan. Loke ta hopi mas fuerte ta e e confidencialidad ke muchanan tin, kon nan ta kere den nan mes. Ah, nan confiansa propio. Aha, nan ta kere den nan mes, nan ta para pa nan mes, nan ta para pa nan derechonan. Por ehempel, den un klas seis bo tin hopi bia e debate como les ta wòrdu duna. Dus e mucha sa ku e mag di para òf na banda robes òf na banda drechi òf e por ta meimei tambe. Ke me e mucha mester sa ku e por disidí loke ku e Boso ta siña nan ekspresá nan mes. Sí, nos ta siña nan ekspresá nan mes. Pero hopi bia bo tin ku wak pa e ora ku nan ekspresá pa bo guia nan pa e ta ku rèspèt ainda. Pasobra tin biaha bo por haya ku ora bo ekspresá bo por ta hopi. Ja, ta perde e, e, e... Bo por ta hopi bot. Ja. Anto con bo ta toch suavisé cu Mantene bo por, cu bo ética, por haci, moral. aha. Ja. Bo por duna bo opinion, bo por expresa, pero na un forma hopi respetuoso. Ok. Wel, m'a puntra con bin dos scol so eigenlijk un pilot ta cuminsa y despues di su resultado e tin cu bira mas scol. Den e añanan cu a pasa ningun minister of gobierno tabata kier a amplia e cantidad of ta tin mas scol cu ta interesa? Ta tin mas scol interesa, pero mi ta kere nos ta pega na e parti di material, por ehempel pa matematica nos ta usa Conta Cumi como material. Conta Cumi no a wordo adapta of readapta na e na e muchanan di awendia. Dus el a djis wòrdu traha pa nos, pa nos por a drei, pero e no ta tin kontinuidat. I e ta un hopi bon método ku nos ta traha kuné pa añas i bo ta wak e resultado na mavo, por ehèmpel, e matemátika di nos muchanan ta mas haltu. Di klas un te kuater e ta ful na papiamentu. Klas sinku ku seis e ta allesteld. Pero allesteld a wòrdu deskontinuá. Dus e orina tambe poko poko esei tambe ta ya e lo e lo kai na awa despues di tempo. Pero nos no tin un onderwijszaken ku ta midi i mira e resultadonan positivo ku ta supos di apoyá boso pa e kontinuá i upgrade tur parti di kurikulo? El a wòrdu midí ke men e orinana nan a djis ya djis nan a pone papiamentu ora ke nan a aserka den e kurikulo. Dus e skolnan ta instrukshon klas un ku dos ta papiamento, awor ku na klas tres e ta bira un kombinashon di papiamento ku hulandes, pero ta purba pa mas tantu pa e banda di hulandes. Ja, matematika i otro vaknan no a konosé. Esei ta bira wereld en getallen, esei ta bai pasa eigenlijk pa mayoria skol. Tin openbaar ta bai ku Nano ku Samson. Okay. Dus uh, loke nos tin na papiamento, eh, ja, awor que na, mi ta kere nan lo bai descontinue. Nan ta bai descontinue. Aha. Wel, wel. Abo ta desea ku nan ta descontinue? Uh, no, ku mi ta desea no, pero Bo no demas tin, maestronan, koleganan? No, pero um, tin biaha bo tin ku sigui bai ku inovashon. Anto bo no por keda pegá. Pero nos ta percura si pa tur loke nos duna ke muchan ta comprende. Ke men si nos mester bay pasa over un rato na papiamento cu nos lessen nos lo pasa over pero bayendo bek na e hulandes cu e ta duna. Boso a proba cu por duna cuatro idioma na scol y e muchanan ta siña e idioma natal pa idioma di e pais. Boso a comproba esey? Si, esey ta comproba. Pa cuanto aña caba? Nos tin awor ki na esey nos di diestres aña, diescuatro aña. Na 2012 el a drenta. Ya. Awor boso no a komprobá si ku papiamentu por ta e idioma di instrukshon? E ta di instrukshon klas un ku dos. Oké. Ke men tòg kier un buelta un tiki mas trempan ku ta bayendo awor na klas tres pa kuminsá ku e buelta. Oké. Pero e papiamentu ta keda banda di dje. Dus e papiamentu lo keda komo vak e ora ei. E ta keda banda di e hulandes. Oké. Ki rato nos ta bek preguntanan di komunidat por drenta na 594 2400. Nos ta papiando awe ku Kolegio San Jose su kabesante señora Diane Cruz Caster. Skol multilengual, kiko ta nan futuro? Djis ki rato. Haciendo un acto chikito, bo ta contribui na un efecto grandi. Dor di basha afo tur awa cu ta keda para innecesariamente, abo tambe ta yuda preveni malesnan transmiti pa sangura, manera Zika, dengue y chikungunya. Yuda abo tambe cu un accion chikito y contribui na un efecto grandi. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, Tin seis tipo ku bo mester bin purba i pa e paladar diferente e Bombay Chai, un te eksótiko. energetico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi cuenta, fácil mes! Setar. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Siman di Ganga ta e atrobe na Subway. Di 26 di augustus te ku 1 di september, Subway tin ganga. Unicamente djes dos setenta i sinku so pa combo. Kies un di e sinku diferente six inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa djes dos setenta i sinku so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te ku 1 di september di Subway su ganga. Unicamente djes dos setenta i sinku so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan i mi kier traha. Ami ta buskando hende, mi tin oportunidat pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buskando un trabou òf bo ta ofresé oportunidatnan pa trabou, bishitá careerportalaruba.com. Aki kompania i institushonnan ku mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Nos ta bai di biaha pa e preguntanan. Nos ta entrevistando awe kabesante di Colegio San Jose, señora Dayan Cruz Caster. Skol multilingual, ku awor aki tin su retonan pa kontinuá. Nos ta bai pa e promé pregunta. Bon, esaki ta un komentario. Bon dia, Aldrich. Pecho af pa kabesante di Kolegio San José. E ta un persona trankil, artikulá i papia papiamentu hopi bon manera debe ser. Sigui asina ku nos idioma papiamentu. Nice, danki. Aki nan oyente manda un compliment pa bo. Nos ta bai pa sigui. Ah, ta tin un telefon ku a drenta ora ku nos a tuma un break. Bo por a tende of ma komenta bo e pregunta. Un señora ta puntra si papiamento no ta bai wòrdu sigui na skol mientras ku nos ta na Aruba. Si, papiamento ta sigui. Klas un ku dos i komienso di klas tres ta instrukshon. Klas kuater, sinku, seis e ta keda komo vak banda di e hulandes. I ora ku nan kaba na skol básiko, na skolnan sekundario tambe papiamentu ta den e kuríkulo komo komo un vak. Dus e muchanan ta keda haye pa nan por siña nan papiamentu, kon pa skirbié ortografia, kon pa lese, pasobra e ta hopi importante pa nan tambe. Dus e no ta sali for di for di edukashon. Oké. Bon dia Aldrich, i skucha aki, juffrouw Dayan por informá Nos cuanto mucha tin den un klas awendia? Awendia e máksimo a bira bintikuater, kual ta algu hopi bon, paso e klasnan ta birando grandi dia pa dia. Nos ta kontent di tende ke ta bira grandi si ka boso, paso mi a tende otro kos No, el a kumsa, el a kumsa bira menos den eerste si, pero esei ta e e trend ku bo tin, ku e kantidat di mucha, e babynan ku ta nasiendo ta baha. Dus e ora bo sa tòg den añas ku e ta biniendo. Pero mayornan ta konfia den skolnan ainda i nan ta manda nan. Hopi bon. Otro pregunta, Colegio San Jose ta un skol pa muchanan di Santa Cruz so of di otro bario tambe? No, nos tin mucha di tur bario serka nos. Nos tin di Nort, nos tin di San Nicolas, nos tin di Paradera, Santa Cruz tambe dor ke ta serka di kas. Pero ora ku bo bai inskribí na skoa, anto bo pidi pa kupo, si tin kupo bo ta haya na Colegio San Jose. Ok. Otro pregunta, Nos ta contento cu e comportacion di e mayornan cu nan pagonan pa an? Bosonan ta contento cu e pagonan di schoolgeld na school y si Colegio San Jose ta laga e mucha drenta school si schoolgeld no ta paga ainda? Nos ta confia den nos mayornan. Nos tin nos mayornan paga hopi bon, pero nos falta algun. I esun ku falta tòg ta wòrdu atmití na skol. Boso tin areglo di pago? Tin areglo di pago na skoa ku ta habri di aprel kaba. Mayornan ku tene difísil òf ku tin hopi yu, mas ku dos, mas ku tres, te hasta un tin biaha nan ta pidi areglo i nan ta haya e areglo. Nan mester djis kumpli kuné pasobra e ta wòrdu partí den pida pida. Ok. Un pregunta di un oyente aki, Alder good morning. I always wanted to ask this question. In my young school days there there used to what was called oudersavond. Aldrich, do they still have this arrangement at school? How is this handled now? Sí, dia shete ku ocho awor aki nan di sèptèmber nos ta bai tin nochi di informashon di klasnan. Esei ta klas un te tres dia shete, klas kuater pa seis dia ocho. I nos tin na kada rapòrt nos tin ouderavond. Pero nos tin e asina yama kijkmiddag kaminda ku mayornan por bin wak e sifranan tambe di e muchanan, e mapnan, papia ku maestro. Semper nos maestronan ta disponibel pa mayor pero mester hasi sita si pa nan por atendé nan despues di skol. Ok. Otro pregunta di oyentenan, eh, wak si esaki tin ke ber ku enseñansa si. Bon dia, jammer ku hopi onderwijzer i onderwijzeresnan i otronan ku a karga e proyekto multilingual a bai ku penshun, otronan a fayesé tambe òf tambe a bai sigui studia. Esei ta e kaso bosonan a pèrdè hopi di esunnan ku a kuminsá ku e proyekto aki? Tin algun ku a bai Boneiru? Algun ku a bai ku penshun. Nan ta yega nan nan añanan. Pero di nan nos a haya hopi tambe kon pa hasi kambionan. Por ehèmpel, ora den klas kuater ku nos ta wak ku falta un tiki mas di e parti di hulandes, e jufrou ku a bai ku penshun kinana a hisa e bandera kòrá kaminda ku nos mester a trèk un tiki mas pa nos por yega na nos meta. Nos tin maestronan ku a bai ipa ku tambe awor ke nan a por aportá na nos nos kuríkulo ke men ku a bai pa e parti papiamentu tambe. Dus nos ta wak e komo un pèrdida pero tòg bo ta gana hopi despues di dje. Paso e konosimentu ku semper nan a trese ta duna hopi speransa eigenlijk na nos ku ta bai awor ke nan over pa e idiomanan. Ok. Nos tin otro pregunta. E idioma papiamentu ta wòrdu duná komo materia, ta kon bin no a bin mas skol multilingual na Aruba? E oyente aki ta manda dos pregunta. Dus e idioma papiamentu ta wòrdu duná komo materia, dus mi ta komprende ku sí, i ta kon bin no a bin ku mas skol multilingual? Pa bo tin mas skol multilingual, bo mester tin maestronan kapasitá pa duna e ingles ku español tambe banda di e papiamentu i e hulandes. Anos mes ta duna e papiamentu i hulandes, nos a kaba nos ipa, apa e tempu enanan ku e idiomanan aki ku ya bo a kapasitá, bo a dun'é. Pero pa bo duna un ingles, un spañó tòg mi ta kere mester di un un LO òf un estudio riba e idiomanan aki. Ok. Paso nos ta papia, pero e reglanan tin biaha bo no ta konsiente di nan. Ja. Reglanan di e idioma. Di e idioma. Por ehempel, spañó ku ingles. Bo ta bin ku e temponan ku bo mester duna nan. Anto, por ta si bo mes no ta dominé, kon bo ta bai pase over eigenlijk. Ja, ja, bo Lag'é pa mester. un hende studiá den dje, nan ta hasié. Exacto. Ademas di idioma papiamentu tin kuido di Mata, kolektá awa, erko, muha mata pa plantamentu, piki sushi. Ah, ok. Bosonan tin e aspekto aki tambe di medio ambiente, kuida mata òf kultivá mata i otro aspektonan na e skol aki. Nan ta papia di dus e parti aki i yuda muchanan partisipá den, ya, e mantenshon di e skol. No, na mantenshon di skol sí nan ta yuda nos tene tereno limpi. Nan ta konsiente di dje. Boso un tereno pa Pero- kamp, e tereno ta skarse ka boso segun mi. No, e tereno ta grandi. Ah, sí? Aha, e tereno ta hopi Pero grandi ta di skol. asfalto o tera? Tin parti asfalt, tin parti tera. E kaminda muchanan ta hunga voetbal, esei tin ku keda tera, pasobra si nos pone asfalt nan mes ta kibr'é ku Ja, pik pa ja, haya ja, tera ja. bek. Dus nos tin hopi asfalt rònt na skol. Tereno pa Nos- planta? Nos no tin kaminda pa planta ainda. Esei ta un proyekto eigenlijk di un greenhouse ku nos tin pa añas pensá pero ainda nos no a desaroy'é. Ok. Nos ta bai na e último pregunta. Mi ta kere esei tabata e último. Esaki ta un oyente ku a puntra otro kos. El a manda yen potret aki. Esaki ta otro tema. Wèl, Dayan, algu mas promé ku nos konkluí tokante bo skol multilingual ku nos ta deseá pa e kontinuá? Sí. Nos tin un team ku a traha hopi duro. Na 2012 ku Skol Multilingual a drenta e tabata nos baby. Nos baby, nos a kuid'é, nos a bañ'é, nos a nos a malcri'é un rato pas'é pa e siguiente klas. Dus den añanan nos a wak e papiamentu krese. Komo team, komo koleganan a traha masha duro mes. Hopi biaha dor ku bo ta e proyekto, anto bo ta ta djis haya material. Dus bo mester a traha bo mesun materialnan pa klasnan, dus e paralelnan ta traha hopi hopi duro pa nos por haya nos reglanan riba papel pa e muchanan por wak hasi kon nan visual. Dus diferente aspektonan den enseñansa ku tin biaha hende no ta wak. E e koleganan di San Jose di aña 2012 te awor akinan ta trahando hopi hopi duro pa por logra ku e idioma pasobra manera mi a bisa hopi hende no ta ta kere den dje. Tur hende ke wak resultado. Tur wowo ta ta riba nos. I esei ta un kos semper mi a bisa e muchanan ora ku nan kaba zesde, mi ta bisa nan kòrda bon, boso ta sali di San Jose, tur wowo ta riba nos. Dus boso sigui, nan ta bai sigui bosonan tambe wak kon e progreso ta. I nos a logra ku nos muchanan, nos muchanan a kaba EPB, nan a kaba mavo, nan a kaba havo, nan a kaba vwo, nan a kaba EPI, nan a kaba universidat. Dus e no ta bai pa e skol, e ta bai pa e amor ku bo ta duna na e mucha, e ta e amor ku bo ta duna na bo materianan i e gana ku bo tin pa bo wak nan bai dilanti i abo mes komo skol bai dilanti. Ja. I e San Jose ta un lenguahe bon ta team. i e lenguahe ta asina importante pa nan forma nan fundeshi, expande nan pensamento i vision pa futuro, no? Sí, i tur hende ta kere papiamento ta fácil. Papiamento no ta fácil. Ja. Papiamento ora bo bai skirbié, bo ta wak kuantu fout bo ta hasi, nechi kuantu eror bo ta hasi den bo skirbimento kaba. Dus ami tin banda di mi, mi tin un buki blou di papiamento. Ora ku mi no sa e palabra mi ta bai koba den e buki, pero mi tin un app tambe den mi telefon ku mi ta habri en mi ta rondia pa mi purba di hasi e mihó posibel. Yeah. I loke boso ripará ke muchanan ora nan siña papiamento, manera boso ta eduké i otro idiomanan, loke a resaltá ta nan konfiansa propio. Esei ta e promé kos ku bo a bisa. Sí, e muchanan, nos ta bezig ta traha riba e ser humano. Entonces e mucha consciente di su idioma, e mucha consciente di su planeta, di su Aruba. Dus nos tin pa e parti di antes bo tin geschiedenis, KDN, aardrijkskunde, esei bira orientacion riba mundo. Dus den klas un te kuater mas o menos e ta full na papiamento. Pero den klas sinku seis e ta pasa na hulandes. E nana nos ta siña e muchanan pa hunto nos ta integra e lesnan kon pa kuida Aruba, kon pa kuida e mundo, kon pa hasi diferente proyektonan. Nos muchanan ta traha riba media, nan ta traha nan Canva, nan ta traha diferente proyekto pa nos makète. Dus e ta diferente kon bai kon bin nos skol ta hopi diferente den e parti di duna toets, den e parti di guia. Nos ta purba, nos ta purba tur dia pa ta e mihó ku ayera. Kua ta e otro skol ku ta multilingual na Aruba? Colegio Conrado Coronel. Ah, Esey ta ja, di ba menciona, gobierno. ba menciona Sí. anterior, ja. Ok. Well, Dayan, hopi éxito. Spera cu e school aki sigui educa mucho mas mucha Poder pa di nos Dios. por tin eh, un bon generacion pa eh, carga nos den futuro. Sí, masha danki Aldrich, masha danki pa entrevista y nos ta lucha tur Sí. dia como maestro. Masha bon. Forza y éxito. Danki. Tabata Dayan Cruz Caster hunto cu nos awe cabesante di Colegio San Jose den entrevista di dia.